cały jakby zestaw, blachy, bębny, no to cały czas już od wielu lat jakby już ta sytuacja się ustabilizowała. Z mailem już jestem od 2007 roku, w sumie oficjalnie od 2008 to już będzie, no to już będzie 10 lat w tym roku, oficjalnie. 11 lat nieoficjalnie. Z Tamą też już jestem już ładnych parę lat i cieszę się, że ta sytuacja też się ustabilizowała i wreszcie jakby zaczynałem swoją karierę z waderem tak dalej właśnie na Tamie. Potem były różne epizody, ale wreszcie do tej Tamy wróciłem, także jestem mega szczęśliwy. Naciągi Remo. Tutaj to nie ma dyskusji po prostu. No, to jest dla mnie jedyna słuszna firma i to nawet nie miałbym się gdzie jakoś zastanawiać. Które modele? Wiesz co, na stopach to klasycznie Powerstroke'i trójki, przeźroczyste. Na tomach wymyśliłem sobie, że kurczę, zwykle używałem przeźroczystych Emperorów na koncertach, ale teraz używam Emperorów Vintage, bo są po prostu wytrzymalsze i nie są takie, są bardziej, można je nastroić wysoko, ale one wciąż brzmią bardzo nisko. Nie ma takiej piłeczki, tylko jest takie bardziej mlaśnięcie, co mi się to bardzo podoba, szczególnie na florach. Na werblu ściągnąłem to patent od bębniarza z Deftones, on się nazywa Ape Cunningham. Tak. I właśnie widziałem z nim wywiad i mówię, kurczę, co to w ogóle za naciąg jest jakiś taki dziwoląg. A to jest naciąg, który się nazywa Black Max i to jest używany przez perkusistów marszowych. Bardzo gruby, w ogóle wygląda kurczę jak jakiś materiał, kurczę, zalany w plastiku. Mam go jest teraz sierpień, założyłem go w styczniu. No i praktycznie wygląda jakbym go założył tam, nie wiem, no 2 koncerty temu. Po prostu jest nie do zdarcia, jest po prostu nie do zdarcia. W tym wywiadzie właśnie z tym Abe'em z Deftones, to on mówi, że już miał go rok. A no pan tam też, no, ciężka ręka, Andrzej Załucha no i nic się nie dzieje, naciąg cały czas gra, w ogóle nie traci swoich właściwości. Na centrali? Na centrali to Powerstroke'i trójki, no i teraz wymyśliłem sobie, że na spody nie używam ambasadorów, tylko używam tych Ebony. No proszę. A wróćmy do bębnów. Cały czas klon, rozumiem. Nie. Jakby... Bobingi i te sprawy. Znaczy, wiesz co, brzoza bobinga. Ja jestem w ogóle fanem, mój pierwszy zestaw taki jeszcze właśnie w 2003 roku to była Tama Star Classic Performer i to jeszcze wtedy oni robili tylko brzozę. Teraz robią brzozę bobingę, ale tam głównie jest brzoza, ta bobinga tylko jest tak dodana po zewnętrznej. No jestem mega zadowolony, klon jest super, ale kurczę, troszeczkę jest taki dla mnie aż za szeroki, ja jednak wolę mieć to tomy takie bardziej, kurczę, sprecyzowane, bardziej takie, kurczę, no nie wiem, że one już brzmią od razu tak, jakbyś od razu zbrankował bęben, to one już tak brzmią już na starcie. A jest to jednak, ja lubię słyszeć po prostu bębny akustycznie, mimo że używam cały ten system douszny, to jednak wolę mieć, lubię słyszeć po prostu ten konkretny strzał. Nie lubię mieć aż tak potężnych bębnów, mimo że lubię dużo dołu, ale to jakby ten dół u mnie troszeczkę jeszcze inaczej działa niż u mnie jest po prostu sam dół, ale nie ma takiej wielkiej eksplozji, raczej jest po prostu maśnięcie i ewentualnie troszeczkę tego dołu. A jednak w klonie to jest, przynajmniej no, jak ja gram na klonie, to wszystko jest takie aż za duże, ja troszeczkę się gubię w tym wszystkim, no. Okej, dobrze. No blaszki, nie? Jakieś cały czas modele, tak. Jesteś wierny, czy wchodzisz w trochę jakieś suchsze, wiesz, albo bajzansy, albo coś w tym stylu? Kurczę, ja nigdy nie byłem fanem brzmienia blach takich ładnych, pięknych, szczególnie czajne. Jak czajne brzmiały za ładnie, kurczę, to mi się to po prostu gdzieś tam gubiło. I musi być strzał. Musi być strzał. No, ja teraz mówię to o sytuacjach koncertowych. Ja akurat używam po prostu Main Classic Custom Dark. Przede wszystkim zajebiście wyglądają. A jak się widzą na scenie, tak się słyszą. Piosenka musi wyglądać. Te krasze są, no jakby sama nazwa mówi Dark, one są dosyć ciemne, mimo że mają takie pierwsze walnięcie jest takie dosyć jasne, ale zaraz to szybko bardzo gaśnie. I jakby mój wybór też padł ze względu też na akustyka, który po prostu dla niego te blachy są dosyć głośne
ale one mają bardzo krótki ten cały sustain. I po prostu jest eksplozja, czyk i się po prostu szybko gaśnie. Także jakby ten wybór, ale też się szczególnie crashe mi się bardzo sprawdzają w studio. China może jest już za bardzo jest brutalna do studia, bo jednak troszeczkę... Ja lubię, na koncertach to musi, to China dla mnie to musi być, kurde, totalnie brutalna. Nie jakiś piaseczek, kurczę, tylko to musi być po prostu wpierdziel. Także cała seria jest Classic Custom Dark, tylko Ride. Akurat no, z tej serii Ride jest dla mnie za bardzo troszeczkę taki rozmyty. Ja muszę mieć kompletnie zdefiniowany Ride, pingowaty, z konkretnym belem. Także no tutaj akurat na tym filmiku będziecie widzieć MB20 serię, której już nie ma, ale jakby zastąpiona teraz jest przez Byzance Brilliant Heavy Hammered. I jakby no 22 cale, także ten ride. No ale może jeszcze z tej Classic Custom coś zrobią, to jakiś ride taki bardziej zdefiniowany. Hi-hat? Albo hi-haty, bo u Ciebie to... Wiesz co, hi-haty to akurat tutaj jeden hi-hat, też Classic Custom Dark, 14 cali. W Dimu mam tak, że używam 15 jako główny i 14 jako drugi nad ride'em. Pały. Pały Water 5B. Całe życie używałem 2B, ale kurde, im bliżej 40, no to już musiałem się przesiąść na 5B, kurde. Strasznie uwielbiam 2B, bo nie trzeba aż tyle, wbrew pozorom, aż tyle siły wkładać, no tyle, że no jednak nadgarstki dostałem w pierze, no bo to już jest kawał pały, ale jak się rozpędzi blasta, to idzie jak przycinek. No ale jednak już, kurde, no nie te łapy. Także 2B tylko do studia po prostu, żeby wbić gwoździe, ale na koncerty, no kurde, to już, no nie ta łapka, no to już, kurde, już trzeba kombinować troszeczkę. Pedały z Tama Speed Cobra. Teraz te nowe wyszły, także mam teraz, jeszcze nie, tutaj są jeszcze na filmiku, będą stare. No, nowe wziąłem do Dimo, no jednak tam w Dimo jednak stopy są bardziej ważniejsze niż te w Hunterze. Także nowe używam w Dimu. Wbrew pozorom jest to totalnie inna konstrukcja, bo na pierwszy rzut oka to wygląda bardzo podobnie, ale tam wszystko jest naprawdę, jak się dobrze człowiek przyjrzy, to jest totalnie w ogóle odwrotnie. Jest bardziej masywna, jest szersza, jest inne mocowanie pedału na dole z pedalboardem, jest odwrotnie zrobione. Troszeczkę inaczej jest z łożyskami rozwiązany patent. No jest masywniejsza, no i są oczywiście inne bijaki, no to wiadomo, bijaki to też tam kombinuję z tymi bijakami, bo też w studiu od jakiegoś czasu używam po prostu zwykłych takich okrągłych filcowych. Teraz czasami używam właśnie tutaj tych Speed Cobra ma takie, że masz tą końcówkę taką filcową, albo masz taki, nie wiem jak to nazwać, jakiś taki kauczuk, to jest, nie wiem, guma, kauczuk. Też są fajne, też ciekawe rozwiązanie. Ale z tym jeszcze kombinuję właśnie z tymi bijakami. Ostatnio grałem jeden koncert właśnie z Dimu, grałem z tą gumą i kurczę, jakoś mi się nie najlepiej grało. Znaczy pierwszy koncert spoko, drugi nie najlepiej, potem zmieniłem na te filcowe, było fajnie, potem zmieniłem na te plastik z filcem. No, z tym trochę ostatnio mam jakieś, nie wiem, tak troszeczkę szukam, bo też chcę mieć jakiegoś takiego fajnego brzmienia jakby z samej centrali. Mimo że używam triggery, ale zawsze też mam mikrofony. I jakby ten trigger, no wiadomo, to jest jakby główne brzmienie, ale jednak też mi zależy, też lubię słyszeć po prostu, lubię słyszeć bęben ze sceny. Mimo że mam cały system, to lubię po prostu słyszeć akustycznie, mimo że też stopę zapierdzielałem, ale lubię je słyszeć. I trochę tak z tym kombinuję. Co jeszcze? No, zmieniłem wreszcie słuchawki na takie naprawdę profesjonalne. Ale w odlewy szedłeś? Znaczy zawsze miałem odlewy, tylko miałem tam odlewy polskiej firmy, a teraz zrobiłem, to jest JH Audio. Są 4 drivery, 4 głośniki, jest wysokie tony, średnie i podwójny bas. I no, dla mnie to jest po prostu no, rewelacja. Testowałem też takie 10-driverowe, ale to już jest troszeczkę za dużo informacji dla mnie. Nie wiem, że jak był wokalistą, to rzeczywiście by się to sprawdziło. Ale też zauważyłem, że bo próbowałem różne słuchawki. Jak były te najdroższe, kurde, słuchawki, tam ogólnie firma, która na przykład Ray Luzier z Korna używa tych słuchawek. Ja sobie wziąłem takie, które ma Ray, one są 10-drożne na testy, ale są za dobre po prostu. Nie mogę za dużo słyszeć, jak za dużo słyszę, to się w tym wszystkim po prostu gubię
i wziąłem po prostu średnią półkę. Kurde, po prostu jest rewelacja. Jest naprawdę, jeszcze czasem, akurat dzisiaj to już nie kombinowałem, czasem jeszcze sobie po prostu dostawiam dramfila i tam wpierdzielam tylko sam jakby bas. Ze stopek, z florów i ewentualnie troszeczkę basu, sam bas, żeby mieć tam po prostu taki, no taka symulacja tego, co się nazywa, butt kicker, coś takiego. Właśnie, powiedz jeszcze, na czym siedzisz, czy to, na czym siedziałeś dzisiaj, to jest twój codzienny taki Tak. taborecik? Co to jest? O matko, jak to się nazywa? Znaczy no to jest ogólnie siedzenie tamy, ale model nie pamiętam. Wiem, że on jest z podwójnymi 4 nóżkami. No ja muszę mieć siedzenie, no ogólnie takie wielkie motocyklowe na wielką dupę. Ja też ważę 106 kg. No też nie jestem bębniarzem, który tam, no trochę się staram ruszać. Tego elementu show staram się trochę tam dodać. Także muszę mieć solidno. To jest dla mnie w sumie najważniejsza rzecz tak naprawdę. Jak teraz gramy festiwale z dymu i czasem po prostu używam, no nie mogę zabrać swoich bębnów, tak jak mieliśmy festiwal w Kanadzie. Oczywiście tama wszystko mi dostarcza, także z tym nie ma w ogóle problemu. Także to jest po prostu taki komfort, po prostu przyjeżdżam, mam takie bębny jak w domu, no to że muszę to rozstawić. No i, także z tym jest zawsze kłopot, no kurczę. No ale zawsze piszę, żeby dawali mi po prostu te siedzenia najwyższe, żeby nie dawali mi jakichś innych modeli, bo mimo, że też są bardzo solidne, no ale jednak, kurde, no dla mnie to muszą być 4 nogi koniecznie, no i wielka dupa, wiadomo, nie? I też, ja też tak siedzę troszeczkę na tym siedzeniu, że, jak to wytłumaczę, na przykład tak jak Paul Bostaw to siedzi praktycznie na samej krawędzi, że całe siedzenie ma praktycznie wolne, tam jeszcze jedna osoba usiadła, a ja mam tak, że mam, jakby to się jestem jeszcze jakby troszeczkę w ogóle cofnięty jeszcze, że to siedzenie mam, że mi nogi też nachodzą na siedzenie. Nie wiem, jakiś taki patent, nie wiem, ciężko mi tu wytłumaczyć, nie, może kwestia właśnie grania szybko na stopach może. Także ja muszę mieć właśnie takie duże siedzenie, jak mam jakieś okrągłe czy coś, to już od razu jest po prostu tragedia. Znaczy boję się cokolwiek zrobić, boję się, że się złamię, że się wywrócę, że coś, ja jeszcze często też się wychylam trochę z tym siedzeniem, jakieś akcenty, coś, i ja to wiem, że się nic nie wydarzy. No wiele razy mi się siedzenie złamało tak w ogóle, ale na szczęście nigdy tamę. Innej firmy i to nawet jak miałem warsztaty, opowiadałem, że jaki to jest solidny hardware i się siedzenie złamało. Ja pierdzielę, to masakra. Ale to tam już, no. Dzięki za twój czas. Dzięki.